Kurik Andres, pakadak pay ti bunobongko. Ha? Itakayo na. Saka ti kaduak, pakadak pay. O, bantaymo ti bunobongko, ha. Ikkankanto la ti tandanmon. Ken yawidankanto la ti meriendamon. Kalaingam. Ha? Sa talaga tamamon. Ania kayatyo nga luto na di kari kay Andres? Bahala ka, no ania ti kayatmo. Basta imasam. Wen a. Ay, dilis Andres, isisigko la nga diay. Tapos, adi saka, fried pit. Wow. Fried pit? Apay, da kasdiay? Wen, masadiay. Agsangsangil la ngarud ti ubingan, pumanawka manen. Ito lang kung mapapanak mo, babe. Papa. Sasama ikaw? Apay, papanam manen aya, agdardaraska. Madi, ammo ba ket birthday ni bakak tatta? O, ano koma no birthday na? Aginomkayo manen. Laki ni baketen, karaman ti birthday adiay. Kaano ngarud ti lutuenna? Agluto kano suna ti pakbet, saka dilis. 5 kilo kano nga saka ti manok. Apay, di la nga nag-invite, a? Sika lang ti in-invite na? Oo. Koma diak ammo no ag-invite suna. Ibagam met a nga agluto ti adu, ta mapankami ni Emma ken ni Mitring. Sige, ibagakto a mapankayo. Ibagam a ta, urayendaka toy. Wen, nagsubliak ti balay no nakaluto kami. 10 pay kami ni Anjo, ta suna ti agluto. Okay. Apay, ammo la magluto adiay? Karurupa ti bibi. Ken ilutonanto pay bibi nga dinawana ditoy. Kunana, taraknenna. Ata, ti kunkunak kaniamon, dikanto pampanunot. Ammom ngarud no partienna? Sumaruno, ammom ti ar-aramidemon, madika nga agpapadawatan. Wen lattan, ay na, sao ka nga sao. Ana, mapanak kano, madi? Sige, inka ngaruden, ta nasapakayo nga makaluto, ta nasapakami nga makapan. Sana all. Sige ngarud, nakon. Sige. Ay, apay da lumata ubing? Sige ngarud, imbagak. Ayos, arak man natin, ay. Kayat met la agbunobon, a. Nagmayat talaga ti tubona ti bunobongkon. Expertak met lang. 17 la nga aldaw, mabanner pay nga bunobongkon. Kaso, pagalaak tatta ti grupen. Puro da met vlogger. Tadtoy lang mo lagayam. Tadtoy ka lang met gayam, tattay ka pay sapsapulen. Apay, ta sapsapulennak? Nagtungtong kay ni Bakay. Haanko pay met suna nakitkita. Apay a? Sika kano ti agluto, birthday na tatta. Apay, agba-birthday met la ti baak? Apay, madi ketdin? Apay, napinagkunam kaniana, animals? Madi, baak Andres. Okay sa man ketdi, nagadu nga ammom. Ana, kayatmo agluto, saan? Ano bay lutok, Andres? 5 kilo nga karaykay ti manok, saka dilis. Sana all. Awan la ti paton, Andres. Adi ti kalaak nga lutoen, eh. Kasla di pinamayat di bibim. Ata ti paglaingam, karurupa ka talaga bibi. Dapat madi napay ti kankanam kay tuyo. Apay, ania pinagkunam kaniak, Andres? Animals met lang. Ngangnganinen, Anjo. Makanka pay ti maysa bibi. Bassit langen, animals ka met langen. Nagkarkom kaniakon, Andres. Apay, nagamin kukuam ditoy tattaon niya. Apakmo pay ti muriot. Bumbantayek gamin a ti bunobongko, Andres. Baka gamin no araduenda. Ha? Nagpigsa ka talaga, tamam. Bunobongmo, araduenda? Malaymo, Andres, nagadu sairut tayo, eh. Ay na, dua la ti sairut tayo. Siak ken ni baak, awan sabali. Sakto, Andres, di tagtaginepko. Dua kay ni baak ti nagarado ti nagbunobonak. Nagadu la ket nga ammomon aya. Kabaliktaran ata tagtaginep, madi nga paypayso ata. Ana, sumurot ka, saan? Kasano gayam ti bunobongko, Andres? Baka no masalisian, araduenda. Maminsan ka pay agsao ti kasta, siak ti agarado ditan. High blood ka la unay, Andres. Sika la ti agpalpaluto, sika pay ti makaunget. Ti kasano met, nagadu nga pambarmo. Ana, mayat ka, saan? Sige, intan. Mayat met la gayam, nagadu pay la tangtang-awem dita. Kurik Andres, pakadak pay ti bunobongko. Ha? Itakayo na. Saka ti kaduak, pakadak pay. O, bantaymo ti bunobongko, a. Ikkankanto la ti tandanmon. Ken yawidankanto la ti meriendamon. Kalaingam. Ha? Sa talaga tamamon. Ania kayatyo nga luto na di kari kay Andres? Bahala ka, no ania ti kayatmo. Basta imasam. Wen a. Ay, dilis Andres, isisigko la nga diay. Tapos, adi saka, Fried feet. Wow. Fried feet, apay da kasdiay? Uy, ni masadiay. Ania ti sabaw tayo damdama? No adda bungaw, adiay. Pabor ket damdama diay, adiay ti sabaw tayo. Naimas madiay? Uy, naimas adiay. Siak met ti agdamag, Andres. Siak met ti inumen sa damdama. Kung makaammo ni baak, a, apay siak ti birthday? Siak met ti ag-request ti mainum ken ni baak. Ay, kuma tubay to nga Red Label. Ha? Makakita mo ti Red Label nga tubay to, unsag. Apay, awan kasdi nga arak, Andres? Awan ka talaga, ti durong katang kay sao ka nga sao dita. Sangin ay. Dandanan agud matinnagan, iduronak pay, Andres. Ay, garud. Nay. Parda ka, ma. Oh, tulong naman. Nagkaro ka met, Andres, imbes nga tulungannak. Ay. Nag-OA ka, Andres. Parda ka kiti, sao ka nga sao. Taoy. Andres, ati koma ti pulutan tayo, ne. Wala, wala. Madi ka, ah. Wala. Kamaten na to. Wala. Madi, ah. Mabuteng ka mula gayam ka, eh. Ayun lang, ano nga talaga, Andres.